Tere kõigile! Arvan, et selle vahva ja põneva päeva on kõik kenasti, nagu öeldakse, kiiresti on see päev läinud. See on tõesti põnev olnud, väga palju vahvaid ja huvitavaid mõtteid. Nii et arvan, et see väike tunnike või 45 minutit, mis meil praegu läheb, et siis keegi ei ole selles suhtes kurb, vaid vastu pidi teades, et meid ootab pärast väga hea tort, siis kindlasti see on selline põnev ootusärevus. Aga iga kevade on siis HITSA-l kombeks anda välja siis e-kursuste kvaliteedimärgi auhinnad ja täpselt sama on siis sellel aastal. Et meil siis laekus 46 e-kursust sinna taotlusfooru. Võiks öelda niimoodi, et see laekumine on siis ootuspärane, et meil on iga aasta jäänud sinna 46-48 piirimaile. 50 ei ole veel ületanud. Ja kõige rohkem siis e-kursusi esitasid siis Tallinna Tehnikakõrgkool, Tartu Ülikool ja Lennuakadeemia. Et nemad olid siis seal ligi 10 e-kursust ja Lennuakadeemiast oli 5 e-kursust, mis on nagu kõige rohkem. Teised olid rohkem sellised üksikud. E-kursuse hindamine kindlasti HITSA-l on väga suur tänu nendele hindajatele, sest see on tõesti vabatahtlik töö. See on väga suur töö, et kõiki neid e-kursusi hinnata ja nad üle vaadata, et hindas meil siis 49 eksperti üldkutse ja kõrgharidusest. Et teeme neile ühe suure aplausi ja täname neid selle eest. 46 siis kursusest sai siis kvaliteedimärgi 38 e-kursust. Võin öelda seda, et see number näitab tegelikult kasvutrendi, mis tähendab seda, et e-kursused, mis esitatakse, on väga head. Tavaliselt on meil olnud siin aastate lõikes ikkagi niimoodi, et kui esitatakse kuskil pool, ainult saab e-kursuse kvaliteedimärgi. Praegu on see number ikka tuntuvalt suurem üle poole, nii et selles suhtes on ka e-kursused on läinud paremaks ja nende kvaliteet on tõusnud. Ja 38 e-kursusest, kes siis said kvaliteedimärgi, olid siis, üks oli siis täiskasvanute gümnaasiumist, kaks on siis kutsaridusest, 33 on kõrgharidusest ja kaks on siis HITSA enda koolituskursused, kuna meil on ka eesmärk, et kõik meie koolituskursused peavad läbima siis e-kursuse kvaliteedimärgi. Aga nüüd ma annangi, et lähmegi siis selle meeldivama osa juurde, kus me siis hakkame kutsuma välja neid e-kursuse kvaliteedimärgi saajaid ja annangi sõna Merlele, kes on siis IT College'i kvaliteedijuht ja kes on meie kvaliteeditöörühma üks liikmetest ja kes natuke võib ka seda protsessi rääkida, aga kes tegelikult hakkab siis neid, öeldakse, kvaliteedimärgi saajaid siis välja kutsuma. Tere ka minu poolt ja mul on tõesti hea meel selle aastal olla siis kvaliteedimärgi saanud kursuste autorite väljakutsujaks. Ja selle aastal oli meil tõesti ääretult palju väga häid kursuseid ja lähme siis kohe nende autorite tunnustamise juurde. Ja kõigepealt Sisekaitseakadeemia. Autor Stella Polikarpus, kaasautorid Ramon Rootsi, Marit Remljuga telk. Operatiivtööde tulemuslik juhtimine päästemeeskonna juhile. Ja mul on väga hea meel teatada ka, et see kursus oli ka nominent aasta e-kursusele. Et me iga-aastaselt valime ka välja sellised kursused, mis nii-öelda nomineeritakse siis aasta e-kursuse tiitile ja see oli üks nendest valitud kursustest. Palju õnne. Edasi Eesti ettevõtluskõrgkool Mainor, Aet Kull, turunduse ja müügijuhtimise alused. Ja nüüd Tallinna Tehnikakõrgkooli kursuseid, mida oli tõesti hästi palju. Elisaveta Janno, uurimistöö meetodid. Anneli Rammjalg, tehnoloogia 1.
Edasi Karin Redläpp, tehniline mehaanika. Maie Kuning, English for Automotive Engineering. Engineers, vabandust minu on. Järgmine väga hea kvaliteedimärgiga tunnustatud kursus Vello Lillemets, kaadsüsteemid. Rene Nukki, elektrimasinad. Edasi Heljut Kalda kursus elektrotehnika ja elektriseadmed. Taaskord hea meel tunnistada, et ka see oli üks nendest kursustest, mis on aasta e-kursuse nominendiks. Martin Kuusk, veerem ja veeremi majandus. Silver Toompalu, mikro- ja makroökonoomika, makroökonoomika, mikroökonoomika. Oksana Labanova, matemaatika 1. Samuti üks väga hea kursus, mis kandideerib siis ka aasta e-kursuse nominendina. Avorg, Tallinna Tehnika Ülikool, makroökonoomika põhikursus. Maili Rojo, sissejuhatus allveearheoloogiasse, Tartu Ülikooli kursus. Nimetan siin kohal ära, et ka üks aasta e-kursuse nominentidest. Kristjan Vassil esindab Anna Peitane ja kaasautor Mihkel Solvak, Diffusion and Impact of Internet Voting. Järgmise kursusel on põhiautoriks Eno Tõnisson ja hästi-hästi palju kaasautoreid. Marina Lepp, Preelika Suviste, Merilin Säde, Mari-Liis Velner, Kadi Rõmmel, Helena Talima, Tauno Palt, Vello Vaherpuu, Mari-Liis Jaansalu, Hanna-Liisa Reponen, Kaspar Papli, Kaspar Hollo, Maria Kaiduk, Kristiine Leetberg. Ilmselt juba aimate, kes asjadega kursis on, see on MOOC-ide esindaja programmeerimise alused. Järgmine kursus Liina Tammekänd, üldakadeemiline sõnavara inglise keeles. Margit Kuusk, soome keel algajatele.
kohta. Anna Peitane ja kaasautorid Kiviki Tashvili, Toomas Linsenmaier, Euroopa Liidu Venemaa suhted. Kursuse autor Ingrid Koning, kaasautor Liina Lepp, õppioskused ülikooliks. Kursuse autor Vello Pettai, Social Science Methodology. Tatjana Koor, turismi sihtkoha arendus ja juhtimine. Karmen Trasberg, mitmekesisus hariduses. Helen Hunt, kaasautorid Pire Teras, Miina Noovik, Renate Pajusalu, Aksel Karsten, Jaagua, Külli Prillop, Neeme Kahusk, Heili Orav, keeleteaduse alused. Taas kursus, mis on aasta e-kursuse nominent. Nii, ja nüüd oleme jõudnud Eesti Lennuakadeemia kursusteni. Katrin Jürimäe, lennunduse raadioside. Veiko Leps, programmeerimise alused. Anu Roio, kaasautor Signe Vanker, üliõpilas nõustamine. Jaak Kumborg, raadiotehnika alused. Aga miks ma ei võiks kolmekesi olla, on sümmeetrilisem. Alisa Lepik, lennundusmeteoroloogia. Järgmine kursus on pärit Tallinna täiskasvanute gümnaasiumist. Ave Soekov, orgaanilised ained 1. Tallinna ehituskooli kursus, Laura Aidak, hüdro- ja soojusisolatsiooni tööd. Tallinna tervishoiu kõrgkool, kursusautori Reena Bartels, kaasautori Taet Maarja Leebereht, Kairi Ainja, breastfeeding. Ida-Viruma kutsehariduskeskus Irina Malkus, maksude arvestus.
ja kaks Hariduse Infotehnoloogia Sihtasutuse kursust, Anne Rosenberg, kaasautorid Meeri Sild, Sirje Rekkor, õppeprotsess digiajastul. Ja Veronika Rogalevich, kaasautorid Katrin Kisand, Anne Kalmus, digitaalsete õppematerjalide loomise põhimõtted. Mõlemad kaks kursust on ka aasta e-kursuse nominendid. Tuli siia. Kohe siis. Aet Kull, Eesti ettevõtluskõrgkool Mainor, turunduse ja müügijuhtimise alused. Palju õnne kõikidele kursuste autoritele kvaliteedi märgiga tunnustamise eest. Te olete teinud suure töö ära, sest tõesti, kui hindajad hindasid neid kursuseid, siis häid kursuseid on aasta-aastalt järjest rohkem ja tehtud on väga suur töö. Nüüd aga läheks siis selle juurde, et nii nagu ma juba mitmel korral nimetasin, oleme me igal aastal ka välja annud aasta e-kursuse tiitli, mis on siis nendes suurepärastest kursustest veel kõige suurepärasemale kursusele. Ja sellel aastal oli see valik väga-väga raske ja väga tasavägine. Nominentideks tunnistati 8 kursust ja nende nominentide seast ütleme välja või? Ja kõik tahavad torti minna sööma. Aasta e-kursuse 2017 auhinna väärtusega 2000 eurot ja kaunis meene pälvib Tallinna Tehnikakõrgkooli kursus elektrotehnika ja elektriseadmed. Autor Heljut Kalda, palju õnne! Tormilise aplausi kõrvale ma siis lisan mõned sõnad ka. Eelkõige on see kursus hinnatud õppija sõbralike animatsioonide abil visualiseeritud õppematerjalidega, mis aitavad materjalidest õpilastel paremini aru saada, aitavad materjali kinnistada ning näha õppeaine rakendamises reaalelulistes situatsioonides. Sellel kursusel on väga palju moodli teste ja muid tegevusi nii labori kui ka iseseisvate tööde osas. Õppiülesanded on huvitavad, mitmekesised, kaasates õppijaid erinevatesse tegevustesse. Õppijate tagasisides selgub, et õppijad hindavad kõrgelt õppejõu pühendumust õppematerjalide koostamisele ja tulemuslikule õpetamisele. Ja nii ka kursuste hindajad hindasid seda kursust väga kõrgelt. Palju õnne veel kord! Ja sellega on see osa meie tänases päevakavast läbi ja siis palju õnne kõigile veel kord ja torti sööma.